Hello, family members. Aji tu raja macha lote semi final khelibole ahi ase de. Moi la ghor te tu nai, pura khai khai na khatam hoi jaise. Etu karne moi aji tu hoile moi la sati Khivano la ghor pra bishi loi kena ahi ase. Kiman piece khai dibo moi najane, to apni khan bhal pra count kuri lobi moi kha time te. To chalo, etia shooting start hoi jabo de, guys. Chalo, background te sabi. Manu pra kam kurina cha sabi pura kati dise. Etu cha pata la ghas ase de, manu pra pura kati dise. To shuru kuribo, aji la to hoile chow ase, chow aro raja macha lote thik pra khelibole ase, aji to semi final khelibole ase to na. Aro etu lai pata la kacha te khai dibo. Aro etu tenga wala ena ase. To moi first te pray kuri lobo. Amen. To first te to tenga wala eneka thali dibo. Hoise. First te etu lote shuru kuribo. Moi la plate bi bishi hili ase de, ready made howa karne na. Hoile bi toh nohoi na. Chalo. Sob khai dibo naki bhabise, hoile bi olop chari dise. Chao tu pura khotom hoi jaise, etu karne etu ene chari dise. To ekko nohoi. Next time pota urai dibo na. Chalo, thank you so much. Viewers khan last tak sai thaka karne aro gorom ase na. Next video te log kuribo aro morom para subscribe kuri dibi na.